Доьзалш юккъе гӀулла, мостагӀашна ца гуш кху тӀе гӀулла, хьалхаьхки Хампас шен тачана. Гнездиков, Гнездиков пулемёт тӀехь гӀо велли. Шайна хилларг хӀун ду ца хууш, дӀаса уьш бу немцой. ЦӀеххьана, ша и тӀесса санна лела Хампаш мостагӀашна юккъе гӀулла. Каган герзаш вахьа, дӀаса уьш бу немцой. Хампаш шен тачанка юха а ерзий, кху тӀе гӀулла чу хаьхки. Схьахетарехь, патармаш сихдолчух терра церан. Да, ваш командир! Ма духуш бу! Патармаш чекхдовлуш дӀахӀитти! Вася! Чу эцна схьаэцна патармаш, дӀауьйтуш болу немцой отур бу вай! Командир Хампаш! Коьрта ду! Аш шайна тӀедиллина декхар кхочушде. Вай дошлой полкан некъ баьсти аш. Ас даггара баркалла олу шуна. Советский Союзан гӀуллакх до! Ткъа хӀинца даӀа шайна. Цхьа арзо ду хьо, Хампаш. Ас хӀун динера? Со ездовой бен вац, аша оцу фашисташ. ХӀуъа дийцича, техника чӀогӀа хетало немцойн. Цкъа а техника яц хьо, Хампаш. Адамийн дегнел чӀогӀа. Дан-буьйса доцуш схьайоккхуш ду вай. ДоӀаш са дац, еш наб яц. Эй, доттагӀа! ДоттагӀа, хьалха! Мегар вац аша Ӏуьллуш. Э? Э? Меттахвала! Асанов! Ва Асанов! Хахарча, Асанов! Пульба! Пульба! Хьалха! Ура! ХӀун? ХӀумма ца хилла, мегар вац аша Ӏуьллуш. ХӀун хилла хьуна? Масала, чӀешин цӀог доьлчу борзана хилларг хилла. Варвала веза Бульба. Духар тӀаьхьа ду, вара метта лаьттах дӀалетта. Ваттар цо. Ши рост ю. Чу таш доьттина санна. Эй! Хохол! Зуда тӀе ца хилча, кхин хаа меттиг яцара хьуна. Со хохол велахь вацахь, ас байна фашисташна боху 2 метр лекха. Давай, лан бегачун элира ас иза. Ва суна бакъал аьлла, ботур вара. Рам яций! ДӀаяйте! Ас йовсар сагӀа. Немцойн разведчик ду. Вай эскарш долу меттиг лоьхуш. Энди, еш шуна кхехкина хи ду шуна? Дууш хилча, хӀара дуьне хаза кад болуш даа деза. Суна цхьа куш гоьттал. Нийса боху, Къабул. Хьавала, ма дика хӀума ду, Хампаш, ахь хӀара хи кхехкийта. И лодин лагаш гӀаргӀаделла-кх сан. Суна дотта цӀийдина хи. Онда ца доьтту, дайна дара. Ели цхьанна. Бульба. Кисана каетташ ма ву хьо, вена. Сан хӀун ер яра? Цара топ тоьхна, хьо кисана Ӏуьрг даьккхина Ӏан йолу махорка юкъа суна дагахь йолу. Баркина хой? ХӀун боху? Хьайгахь нагахь санна кехат, тонкий делахь, синкаш яхьаш хьо вала, цига кӀудара вайша. Уьш вац. Соьх лепцӀа сигар. Яра волу. Ас цунна хьажа яхча. Ай, салац, лаьркъ цо. Велча дер дара. Шу цкъа кехат яздийра. ЦӀечу эскар тӀемало Бульба Микола! МостагӀчунца бечу луьрачу тӀамехь танкийн кӀур тоьхна велла аьлла. Цунна кӀур а бара, гитлерик тойх бечо. Цунна вай мохний кӀур туьйхар бохьун Бульба, шек тӀамавала хьаьжча вала. Юха рам ю! Реза вац со цу кеманна. ДӀадахана вай долу меттигаш хиъначул тӀаьхьа бомбанаш ерг дохкар ду цара. Вай хьан да вала, хьан да вала! ХӀара да вала вуй! Амма ас дан дезар дийр хьуна оцу кеманна аш шадавалла. Баргира хой? Дийца хьайца кеманна динарг. Дийца, Мажид. А? Полтавин уллехь Псел олу хи долуш дара и. Коьрано тӀам хьовзош санна го баьккхи-кх хьуна кемано. ЦӀе а го баьккхи. Шозза а го баьккхи. ХӀей, хьайн мел велларг валла хьахийца, хьайн вешина вир хиларг аьлла, топ хьаяьккхина. «Пау!» аьлла, топ яхийтарах ас. Кхийтина. Кхийти бохург дан а дац, парх аьлла, корта чекхбаккха Ӏуьргам яккхийтара. Охьадеана. Охьадаьнна амал дӀа! Мел сиха дӀадахара гӀа. Да, Ӏуьргам даьккхира, амма корта чекхбаккхал даьккхина ца хилла-кх. Ве чекхбаьккхина, ас метрций дустам ца дуьстура, амма Ӏуьргам даьккхина дара. Даьккхира, хьозан корта чекхбаьллал. Гайта! Муха аша, гайта! Уьш мехкарий дукха безачарна дан дар дуй, Катя? Ду, хьан мотт тӀе банка йогӀу еза, тӀаккха хӀун гӀо яхар? ТӀе мехкарел дукха хьо езаш хилча, хӀун олу ас, Катя? Хьоьга со йогӀур яц олу. Хьажал хьайн дугӀуре. ХӀун дина? ТӀом ма бу вай, Катя. Хаьа суна. Миччахьалехь советский салти малх санна хила веза. Кизганчу хьовсал шу. Шу иштта лелахь, со цхьаьнга йогӀур яц. Катя, со муха къонах хета хьуна, ала цкъа? Хьо-м чӀогӀа хатта долуш къонах ву, Бульба. И хьан тужурка лур яц дукха ма баларх. ДоттагӀий, дов дагийна дича долуш шайн ю шун медпункт. Сан гӀо оьшург цига лорур ву шу. Цул совнаха шун бани кечъеар ду. Бани, бани дер ю хӀара-м. До велчхьана. Катя, а? Хьо иштта кест-кеста кхуза схьаэхарехь, цхьа а везавеллий те хьо, шек ву со, со везавелла хир ву-кх. Мила ву кхузахь? Сел хаза а? ХӀай, хӀай! Ас сел хаза мила ву кхузахь, ала цкъа? ХӀая! ХӀараса, хӀараса, хӀараса! ХӀая! ХӀая! ХӀараса! Сасаку! Ас сел хаза мила хир ву? ХӀая! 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 Ой, бен хеза! Накъост Нурадилов. Тера ду со везавеллачух. Хампаш, аз гӀо дай хьуна? Баркалла, Катя. ХӀара дан суначул дика цхьанне зудчун хуур дац. Вай командир говр лур ю элира суна. Хьан ю боху дика говр? Цхьаъ яц, йиъ ю, тачанкин ю уьш. Цхьаъ суна ло. Хьо-м кхетар яц хьо, Катя? Ахь ларъян хӀума яц. Ас ларйийр ю хьуна хӀума. Ас хьоьга ма ца боху со ларъе. Хампашиг боху ас. Энди! Хьуна халахетар дан мегар дац шуна. Шек ма валахьа, Хампаш, сан со а ледар хир яц хьуна. Катя, цкъачунна хьуна говр лойла дац сан. Хьо сайна къонах стаг хетарна. ХӀара тапча лур ю ас хьуна. Немцойн эпсарера яьккхина ю хьуна. ДӀалаца! Баркалла, чевнаш йоккхуш лаьттачехь латадеш меттиг ю. Цундела хӀорангахь герз хилча бакъахь ду, Катя. ДӀаяха мегар дуй сан, накъост Нурадилов? Хьо сихелахь мегар ду. ХӀа, алхьамдулиллахӀ. Соцур ю со. ХӀа, дац, Катя. ХӀан, цкъа а ца хӀума соьга ала хӀума. Катя, собар де. ХӀун ду хьан? Башка. Катя! Катя! Вайнаш бу. Бульба. Хампаш! Я хьуна юххе гӀерта баьчча, а? Ахь хӀун дийр дай, Бульба? ХӀун дийр ду? И оьзда доцу къамел дийр дац, кхийтина хьо? Ахь лелориг ду оьзда. Вай, ас хӀун дина оьзда доцург? ХӀун дина ас оьзда доцург? ХӀун дина боху ду? Оцу яӀ лелочух ца кхеташ ву хьо? И цхьа яӀ бен я яц эскадронехь, цуьнга хаза йолу вистхила ца мега хьо? Хьо хьеран ца ваьлла бу, тӀехьийша йоӀ ма ю сан цӀахь. Яц! Вуьйниг санна хазам! Хаза йоӀ массазги хийцалург безам бац, Бульба. Цу тӀе суна дукха а езаш, вуно хаза йоӀ ю сан тӀаьхьа йиш. Хьанна хаьа, и хьан ю яц? Хьо ма хала стаг ву, Бульба. Дика ду, ахь аларна тахханехь къамел дийр ду-кх ас. Тахханехь, тахханехь де къамел. Хаза йоцу йолчу кеппара хаза къамел дийр. Дика ду. Майра! Тешаме кӀентий дукха беза мехкаршна, ашхаду балла. Хьуна билггал хаьий? Ас сайца хилларг дуьйцур ду шуна. ЧӀогӀа хаза йоӀ яра суна езаш. ЧӀогӀа хаза куц долуш. Ас цуьнан сайн дагара хаий. Кехаташ язйина. Захало эцна нах бахийти. Ткъа цо со мел ца хьохура. ХӀунда? Цхьана шийначу дийнахь ша лаьцна хи тӀе, хи эца вогӀуш ю. ХӀа. Ша тӀе ма яьлла, цӀеххьара, цӀеххьара ша хӀотта хи чу хьокху. Вай, ведда вахана, иза схьаяккха цхьа бегӀал меттиг карийна. Ведда хьо ша тӀе а ваьлла. Мел тапча схьаяккха. Да, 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 ша бохи. Паттал хи чу иккхина. Бисмилла даьккхина, гӀаттал хьалаьцна. Хи чуьра схьаяьккхира. Цул тӀаьхьа цуьнах сан хӀусамнана а хилира. ТӀом балале шиъ кӀант. Мезников. Муха бохьу накъостий? Вай дийриг хӀун ду ца хууш цкъа шуна? Окопаш йохуш дӀа Ӏаш ду-кх. ХӀун мина тӀемалоша? Чу мина кхета, яй бохина кхара. А говраш хӀун дина? Эцу говрашна гӀаш генаш дууш дӀалаьцчара. Нах берриге шен меттехь буй? Шов хилла госпитале вигина сан шолгӀа номер Расулов воцург массо а меттехь бу. Накъост командир! Накъост командир! Пурба ло суна хьайга вистхила. Вистхила. ШолгӀа номер хилла, со пулемет тӀе вахийтар доьху ас хьоьга, накъост командир. ХӀунда? Къонахчун герз ду и. Цу тӀе тешнабехк бийр боцуш хетало иза. Цо-м хьан бийр бац. И йолчуьра ца бичахь. Эшахь сайн са а дӀалур ду-кх ас, накъост командир. ТӀаккха, Гнездиков, хӀун олу? Дика пулемётчик хир ву Нурадилов. БӀаьргаш хьабина пулемёт вовшахъяккха а, вовшахтаса а дац. Ас гайта йолу накъост. Собар, ца оьшу Хампаш. Ткъа ездовой хӀун до вай? Ездовой, ездовой селкишни карор вац, накъост командир. ХӀун аьлла хета? Ӏаламат дика хир ву. Дика ду. И чекхдер. ПаргӀат хила. Гнездиков, хьахилахь. Штабера вогӀу со. Хала мур бу вайн тӀехӀоьттинарг. Вай хӀун деш аша, накъост командир? И ду со хьоьга ала гӀерташ дерг. И долу Захаров гой, вай дашной полко кхаьъна хьалха го лаьцна цунна. Операци нагахь санна кхиамчу чекхъялахь, мостагӀчун дохучу агӀор хьагӀоьртур ву. Ткъа аша шайн болу ницкъ санна, цхьаъ дийна дӀа ца воьдуш, тӀетоха шайн долу герз. Билгало ракетица хир ю шуна. Нах ларбе, ледар ма, хи дуй хаттама дац. ПаргӀат хила. Кхеташ ду. Гнездиков, мостагӀа хила долуш говза ву шуна. ЧӀагӀо чӀогӀа е. Нах ледар ма бита, кхийтина хьо? Кхийтина, накъост командир. Буйнов! ЛадугӀу, накъост командир. Хьо шеллуш санна хета суна. Ким шелва? Там буй тӀаре, я меттиг карийча, дохлур дара тхо. Са ма гатде, Бульба, и кеста хир ю хьуна. Баркинхоев! ЛадугӀу шуна, накъост командир. Баркинхоев, хьо тоьлла иччархо хеташ ду тхо. Барзана хьо карор варчехь кӀело е, Гнездиковний тхуний гӀо де. Кхочушдийр ду-кх, накъост командир. ТӀаккха, кӀентий! Ледар ма лаш! Ледар ма дац, накъост командир! ХӀа, кӀентий! Жимма! Советский къонахаллин школа гайта еза вай, а? Вай гайтар ю-кх царна. Дела мукъалахь. Дика ду. Ткъа хӀинца вай гонахара готалла ваха. Стаг веш. Со гӀур ву, накъост командир. Беллаш бе, и дийна фашист гина вац, накъост командир. Аса совгӀатар ду юха цига. Накъост командир, оцу мачо ког ца баьхьнехь, со гӀур вара вон цига. Керта ларъян Ӏамийна жӀаьла талла мегаш ца хуьлу, Асанов. Асанов, хьо до саьнгачохь ура боху тайпа ду. Накъост командир, аса совгӀатар ду юха цига. Дукха немцойн мер кӀела а ца гӀерташ хӀума делахь. Кхочушдийр ду-кх ша дерриге. Хьайн ког лазахь санчасть гӀо. Эй, квартирг муха хьарчийна хьажа. Радимов. Амма са готта хетало, Асанов. Сайн даймохк дагавеана Ӏара со-м. И хьан даймохк бац, Асанов, хьо вина мохк бу. Вай хӀинца ларйийриг Украина ю, хӀинца вешан берриге мохк хьо винарг а. Сайн цӀа дагадеана Ӏара аьлла гӀертара со. И сайн юха гале, Ӏовжалле верзарх кхоьру-кх со. Ӏовжаллех теша цхьа а вац. Цхьаверг кхерам хабелча, вукху вукхунна долчу тӀе хьекъал сел долу. Ас ца лов хӀара меттиг. Ца лов ас хӀара меттиг. ЦӀа кхачахь вайн гинарг хӀоттур дац, дийцал, аьлла, динарг, лелийнарг а. Ла еза нах, дийриг дан а деза. Бульба, немцошна юкъахь дуй вай, дийцахь? Ду. Немцошна Ӏовжалла юкъахь ма ду. Бульба, Ӏовжалла хьайна эттехьа ма гӀоьртинехь, катохь схьа а лаций, тоьпа чу а йоллий, фашисташна къосса ахь. Къамел дац. ТӀаккха генера ю хьуна вайна Ӏовжалла. Дера ер ю. Гина хьуна? Ца гина. Ца гина. Гуна хаалуш хӀума дац. ДӀа Захаров йолчохь охьа а, оцу чу хевшина эцна. Шаьш син бу хаьий. Пип-пип-пип боху, автоматчик Ӏаш боху йовсаш. Шена лалаш тера дац цаьрга. Лалаш командир. Массара а тийна ду. Тийналлех теша мегар дац. НагӀас командир, ракета гой хьуна! Иза вайнаш тӀелетташ хилар билгало ю. Аса шен метта дӀахӀитта! Аш хӀун до? ДӀаваккха шен метта! Асанов, а? А хӀун до? ХӀинца схьавогӀу. ХӀун хилла хьуна? Ала бегӀал ца хета, хӀинца схьавогӀу со. А! Вац, салтича тӀом бохуш а йолу. Дошлой полк! Хьалха! 1941-гӀа шо, январь бутт. Оцу шарахь Нурадилов ша дуьххьара пулемётчик волуш, цуьнан тӀелатар хилла мостагӀчунна. Уьш тӀелетира мостагӀчо дӀалаьцна жимачу юьртана. Цу хӀаллакбора мостагӀий тӀаьхьа тӀейогӀуш дошлой полкан тӀелата меттиг боккхуш. И жима юрт схьайоккхуш, цу хӀайтарлица тӀом бира, ша нана даймохк кӀелхьарбоккхуш санна. Цунна дагара ца долура дайша дина весет. Нана даймохк кӀелхьарбаккхар сийлахь деза декхар ду хӀора даймехкан кӀанта, йоӀа. Оцу ойланаш ира караваттайора цуьнан дог-ойла. ЧӀагӀйора цуьнан стогалла. И жима юрт дарвеллачу мостагӀчух паргӀатйоккхуш, цо гайтира лакхара хьуьнар. Цо хӀаллаквира 120 фашист. Иштта йисаре валийра ворхӀ немцо. Гнездников! Хампаш! Эй! А, со вара хӀара. ХӀун деш Ӏа шу? ХӀун меа кхел? А кӀел чу корта белла. ХӀун меа гӀерташ воллу-кх? Вай, шен да ван оцу. И говр санна кӀел чу корта белла бен ца кхалло ян. Куьйгашна арахь шийла ю. Эй, дича асара тамашийна стаг ву. Ой, я корта хьалхашка туркой молла санна. Куьйгашна чов хилла Ӏаш вара со цундела. Дера вай, хьо Ӏаччохь со дӀатабо везаш. Санбат йоцу вигина хьо. Ас со цаьрга вига аьлча, цара со вигам ца вигар, со деза тӀаккха. Ахь кхузахь дечуьнга хьаьжча, токкхур вигна хила везаш вара. Вай накъостий байра хьо? Ца байра. Гнездиков! Хампаш! Вай накъостий ма бац гуш, Асанов. Катя! Хампаш гира. А, со ца те хьуна, Катя. Топ яьлча водуш верг галуш яц со. О, хьо ма тамашийна ю. Асанов, мичахь бу вай накъостий? Со чов хилла санбат йоьдуш кхузахь тӀом беш бара, уьш хӀинца лахара карош бац, накъост командир. Ой, мича боху уьш тӀаккха? Лепах ца боьллуш? Хаьа цунна, со юха схьакхаьчча, цхьа бульба бен кхин стаг-м вацара кхуза. Ткъа бульба, бульба тергахь? Уьш лаха вахана хир ву-кх, накъост командир. Вай, хьо санбате воьдуш уьш кхузахь хилла а хилча, я белла, я дийна. Цхьа лар хила ца еза. Ткъа хьуна мичахь бу аьлла хета уьш? Ша оцу немцойн кер ца баханехь ца хаьа суна. Дукха беха бу хьайн мотт, Асанов. Накъост лейтенант, цхьа ши дош ду сан хьоьга ала. Накъост лейтенант, хӀокху полк особый отдел уполномоченный со хиларе терра, хьоьга ала декхар ду сан. Нурадилов, Гнездиков, Баркинхоев вахана меттиг йоцуш тӀепаза вар сайна товш ца хилар. Нагахь санна уьш немцойн карабахнехь, вайгара яьлла йолуш ледарлонал совнах, вай тӀемалош шех дӀовш дала тамехь хӀума хета суна. Хета нагахь иштта иза делахь а. Шайгара и тайпа хӀума далийтур долуш къонахий ма бац уьш. Цундела хаза сих ца луш талла а телла хӀума дийр ду вай? Таллам ас айса бийр бу. Набас лейтенант, хӀокху эскадрон хьо командир хиларе терра, сема хилахь. Хьуна хууш ма ду Сталин приказ хилар. ТӀамах уьдуш болчарна, уьш кӀелхьара бохуш болчарна тоьпаш тоха аьлла хилар. Сихлур дац вай. Набас командир. Бульба! Дийцахь, муха ду гӀуллакхаш? ГӀуллакхаш ма вон дац. Белларш кошахь бу. Лазийнарш дӀо лазарете дӀабигна, ткъа дийна берш кхузахь бу. Хьан накъостий Нурадилов, Гнездиков, Баркинхоев? Соловьев тӀамехь вийна, Баркинхоев тхоьца вацара, а Гнездиков, Хампаша хӀинца гучувалар ву. Хезий хьуна, набас лейтенант, цо бохург? Ахьа бахарх сихло ца хилуш. Аса-м хӀинца боху иза. Набас командир, Хампа хӀун боху? Хампа! Командир, муха гӀоьртуш? Тхуна-м хьо вийна моьттур ву. Со хӀунда вуьйш ву цара? Ас уьш байа ца мега? ТӀаккха, Хампаш, яьккхина ахь оцу тӀеман молхана хьожа. Ас и йохам дуккха яра, набас командир. Вуьш чоман духку юккъа. И бакъ ду. ТӀом иза моз дац. Амма шен мерза агӀо ю хьуна тӀеман. И муьлхарг ю, набас командир? Еш тахана баьккхина болу толам. Комсомольский совгӀат деш дара тхо царна. Накъост Нурадилов, хьан доттагӀа Гнездиков ма ца го суна? Оха шимма йийсаре валийна ворхӀ немцо штабе эцна вахана, хӀинца схьавогӀур ву. Вай шен дукха сихвелла хилла, накъост младший лейтенант. Делахь а. Ла аьлла ма дац, ворхӀаза юст. Делахь а, накъост лейтенант, суна кхузахь Баркинхоев-м ца го. Сихлур дац вай. Дийцал, Хампаш, ма-дарра. Соловьевс байинарш боцурш 120 фашист вийна оха, ворхӀ йийсаре валийна. Кхоъ рей чов хилла ву, герш дагардаза ду. Тахана 120 фашист дӀаязво вай хьан могӀарера. Ахь бинчу гӀуллакхана ас даггара баркалла олу. Советский Союзан гӀуллакх до! Шнеллер! Набас командир! Баркинхоев Гитлер лаьцна валлалц ву. Хьанах ма кура ву, а? Хьо вара-кх, Бульба, фашист ца гуш холчахь. ХӀинца хьажа хьайна ларрий. Набас командир, хӀара-мара гай дӀаяхар ву, хьо латта сийча, хӀун дара те вай? Гай дӀаяхана, Бульба, дина Европа кхалла а гӀоьртина. Ткъа хӀинца вай кхалла а гӀоьртина эккхар йогӀу цунна иза. Баркинхоев! А? Хьо мича хуьлу лела, мичара валехь? Хьо бежах даьлча, бежо маьӀӀерг воьрах со. ТӀом сецча хенахь оцу говрашна цхьа жима докъар яхьа аса, чан рагӀ долчу дехьа ваьллера со. Оцу чан юккъе Ӏаш ву-кх хӀара. Маьрша кара ца вогӀуш, ша лазавайти, со лазий. Набас командир. О, Насра доккха Ӏуьрг даьккхина. А, Бульба, хьо ца ваша, тхан нана ма ешира, хӀун ца хьо? Са ма кхо дина хьуна иза? А. Набас командир. Гуттин морген, гуттин так. Бац по морде, так и сяк. Всё, хӀоттайта цунна. Мегар дац, Бульба, маттана тасалуш хир ву. Ткъа иза вайгахь дац. А, так. Гнездиков, мича беа и фашисташ? Штабе дӀабели. Молодец. Со вац молодец. Салти хилла ца Ӏаш. Шаьш ма-дарра лечарчий ду-кх шу. ТӀаккха, набас младший лейтенант, эшалур бу аьлла хетий хьуна хӀара санна болу къонахий Гитлере? Цхьанне Гитлере эшалур бац. Хай Гитлер! Вай стаг лазийна. Ша йийсарехь лаьтташехь, хай Гитлер бахар стенах тера ду, накъост командир. Шаьш бакъалла теш бойла моьттуш Ӏехабелла хилла уьш. Вай чов йина салти, кхара кара а ца вуьгуш, ве! Ткъа вай кхеран чевнаш йохкуш лела. Со дарваьлла, накъост командир. Кхара сийначу цӀарах ягайо вай гӀаланаш. Ярташ сайн гу дела. Зударий, берий, ЦӀих диза некъаш сайна гу дела. Боьлхуш мила гира хьуна, Хампаш? Холчахь массо а вара. Воьлхуш цхьа а вацара. И ду коьртаниг. Сихлур дац вай. Сихлур дац. Амма дицлур дац. Господин обер-лейтенант, шу блицкригах вуьшта хили моьтту со. Гитлер тешна ву шен гӀуллакх тешамца чекхдер хиларх. Ткъа хьо? Гитлер тешарг суна бакъ хета. Тхо сонта ца хиллехьара, оха ши бутт балале эшна хир дара шу. Оха кест тешар ду-кх шу, шу оьшург хиларх. Юхадуьйлуш дерш шу ду, тхо дац. И бакъ ду. Тхо юхадуьйлу толамна кечам бан. Говза юхавала хаар ма бу ах толам. Суна тоьпаш тоха карий аша? Хьан гӀуллакхе цкъа хьовсур ду тхо. Ас мотт бостуьйтур бу кхуьнга. Гитлер! Гитлер тешна ду! Немецкий къам хӀокху дуьнен чохь эли хилла нах кхоьллина хиг хиларх! Гитлер тешна ду! Муьлха къам эли хилла бах кхоьллина хӀокху дуьнен чохь? Муьлха къам лай хилла бах кхоьллина хӀокху дуьнен чохь? Хай Гитлер! Накъост командир, говран чӀогӀа шед волуш вац со. Амма хӀара дуьне ду арий и вен ца вийначо. Цигонаш говр санна туьйсина уьш Гитлеро. Вай кхаьрца дуккха а тистал дезар ду, Хампаш. Катя, хьо гуш ма яц тӀаккха, а? Тахана дакъо дукха бу, лар ца йо со. А, тхо долуш ца яа къамел дара иза. Со мелхо а шу долуш дукха оьхубохуш, тӀемалош хеза шу. Човхо стаг вуй шу? Ву. Ткъа Хампаш ву-кх коьрта хӀума кхетта. Лазийна хьо, Хампаш. ХӀума ца хилла, Катя. Хьо гуш ма яц. Со ган лууш мила ву? ХӀара агӀо йистина ю. Санбате ван веза хьо. ХӀара бекаш бац хьо. Иштта чевнаш йина салтий санбате юхуш хилча, тӀом бан стаг воцуш дуьсур ма дара вай, Катя. Хьо хьаьжча тоьар ду. Ахь иштта тӀом бахь, чӀогӀа гӀарвер ву хьо. ГӀарвала беш бац тӀом, Катя. Вай халкъан сий, цуьнан паргӀато ларъе беш бу. ГӀарвала тӀаме веанарг цӀа вер вац вара. Асановс бо ахь сан тӀом. Асанов. Цхьа кӀезиг ледарлонаш юьйлуьйтуш ву. Кавказере волу дела, накъосташна гергахь жима юьхьӀаьржа ву со. ТӀамах дика велла вац и ламанхо. Ӏожаллех вола хала ду. И кхето гӀерташ доккху тхан, Катя. Кхето веза. Хампаш. Ловза бен яла зуда оьшуш стаг вуй те кху тӀамехь? Иштаниш нисло. Ткъа со церах вуй хьажа гӀертахь, вац хьуна, Катя. Дог цӀеначуьнца иштта воцург ямарт ву, цул доккха эхь дац. Шаьш ловзийчхьана маре ца бигарх бен ца хета зударий бу оцу божарша ловзош берш. Шу хазачу хабарехь Ӏехалой, тхуна тешан бехк луш меттиг лелха. Ткъа и лелориг стаг вац. Иштта къонахчух тхан наха калаца волу олу. Бакъ ду, цкъа-цкъа вай кегийчарна лела ца хаарна сихалла гӀалат дузуш меттиг нисло, Катя. Хьо сихвелларна дожах тамаш бу и гӀалат. Зуда ялор онда гӀуллакх ду, Катя. Бехк ма билла суна, Хампаш. Хьоьга ала ас ца Ӏало. ХӀун ду ца хаьа. Герз тата массо а зеле, хьо дагахь волу-кх со. ХӀунда? Хаьа суна. Кхуьнга хаттахь. И хатта бакъо яц сан, Катя. КъинтӀера вала суна, Хампаш. Камият, сан хьомийниг. Сан хьоме Хампаш. Вай ши вовшахкъаьстина шарал сов хан яьлла. Сан цхьа де шера мех ду сан. Цундела 300 шо хан хӀума вай вовшийн газ. Гуттар дагахь лаьцна. Вайшинна хилла къамел. Вайшинна тӀаьххьара дар. Камият! Камият! Йиза вай Нурадилов къаме ваха кийча ву! ДӀавала, суна генавалархьама воьду хьо цига. Ца воьду! ТӀом хилла хьо мостагӀех ларъярхьама воьду! Цкъа Чапаев вацара хьо. ХӀинца а бӀаьргаш дуьхьал лаьцна суна. Кино чохь гайтина Чапаев. ТӀаьхьа куй, верта долуш, шен гондахьа а уьдуш мостагӀий болуш, чов йина хих вала гӀерташ, гондахьа мостагӀаш дендаргаш етташехь, шуна моьттарг хир дац бохуш мохь бетташ. Ша валле минот хьалха стагаллех ца велира Чапаев. И санна волу къонах дагавеача, доьналлех вузий, хӀун а далур ду аьлла хета. Хьуна бакъдерг дезахь, суна и эскар марздинчех цхьа бахьана и кино ду-кх. Доцца аьлча, хьо тахана эскаре воьдуш ву-кх? Къона ву, могуш ву, шен хайна вахча бакъ ду эскаре. Хьан эскаре воьду хан ма яц. Къонахий болчу кхайкхина вигийта ца веза, ша ваха веза. ХӀа. Хьуна со йиц ца йира, хӀара сан йовлакх деана. Баркалла хьуна, Камият. Баркалла. ХӀара сайн дега уллехь лелор ду ас. Ма дукха еза суна хьо, Камият. И хуур ду-кх вай шиъ даха хиъчахьана. Вай шиъ даха хиъчахьана! Ма хаза дешнаш ду уьш. Вай шиъ даха хиъчахьана. Хьан эццул собар тоьарий те? ХӀаъ, суна иза аьлла хӀинца сурт ца луш дӀаваха воллу хьо. ХӀинца со ма вара даьккхина хьуна, сурт дала ца лаьа суна. Со эскаре дӀа ма кхаьчча, Чапаев санна, говрахь даьккхина сурт доуьйтур ду ас хьуна. Ахьа доуьйту суьртан кехате хьоьжуш Ӏийр ю со. Вицвийр вац? Вац. Цкъа? Цкъа. Ткъа кера куьг ца луш новкъа воккху ахь со? Ткъа цхьаьна гахь? Хьанал куьг дуьненна а ган йиш йолуш ма ду. Баркалла! Баркалла! Марша Ӏойла хьо, Камият! Марша Ӏойла! Сан хьоме Хампаш. Буьйса юккъе яхна вайн. Со хӀинца ижаза ю. Ас хьуна доуьйту вай шиъ дӀасакъаьстинчу меттехь даьккхина зезаг. Со а, вай лаьмнаш хьуна диц ца далийта. Суна са ма гатде. Вайшинна дахаран сурт хӀиттош ю со. Комета, хьо хьо ма ю, Вика ду. Чу язйо иза. Хьо лаий бай сари. Оффай, тохарлера гӀуллакх даш еана со. ХӀун тохарлера гӀуллакх? И эти кӀант Исраил, хьо йигаз Ӏарч вац-кх. ХӀокхузахь лаьтта-кх суна шу. Ас иттуза аьлла-кх цуьнга а, хьоьга а гӀуллакх хир дац. Вай, хьан хӀун ду цунна ала? Цуьнан ден хила ю хьуна хьера, хьан нанас тӀе хьаьъ кхоьхьуш йолу. Хьерий йоьдуш яц зуда маре. Цу тӀе, и хьера цуьнан ден яц, пачхьалкх ю. Тахана кхана хир юй? Хир ю. Тахана, кхана, гуттара а хьо хӀун ала гӀерта бай сари? Вай, со хӀума ала ца гӀерта. Амма бакъ ду, хьо йигаза Ӏаш ца хилча, хьуна яа сицкал йолчуьнга маре яха тоьла ала гӀерта-кх со. Базарахь бухкуш бац сан безам. Безам, безам, безам. Безам цу маре мичахь ду? Массо тӀам тӀехь ву. ХӀун хуьлу хууш дац. Ткъа Исраил кхане йолуш стаг ву. Вац! Ишши хила яц кхане! Кхане! Тахана вай тӀам тӀехь лаьтта тӀемало ю! Кхета со хӀинца. Хампажа вицваза ю хьо. И ког баьккхина вагӀахь хӀун дан йоллу хьо? Цуьнан Ӏаса а хилла дӀахӀотта йолу-кх. Метта баьӀерг хӀитто а дахаран сурт комета. И ветарло, ткъа Исраил ваха кечлуш ву. Турпалхочух йисина арт йолу. КӀиллочуьнца яхарал. Вай захалчу хила деза дела, Ӏовна со хьоьга кӀоршаме йист ца хуьлуш. Хьуна тхо ца дойзу. Хьан нанна дика дойзу хьуна тхо. Тхо кху юьртан пӀенуьйр тиллина Ӏийна нах ду хьуна. ХӀинццалц цатамаш лайнехь, хӀинцачул тӀаьхьа и цатамаш ловр долуш дац. Ахьа дай, гӀуллакх гена ца доккхуш, берт еача тоьлу хьуна. Вай мел дукха дахар хир дац иза. Дика ду. Хьовсар вай. Хьовсар те.